Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík januwari 2019, roibaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani, Rohingya National News ottú hóboror surki. Cokton Airangot táke de dui zon Rohingyaye Rohingyar gurafuain ókkolore aguwa gorí nuksan gorér Rohingya koumor. UN or hás numainda Miss Yanghee Lee ye Bormar mazé yar agor militari hókumote zendilla gorí aiccé, ehónor hókumote yó héndilla torika loi ham gorí zar hoiyé. Rohingya zatir hémayotor jomaat ARSA r torfóttu furafuri Rohingyar uore jenosaid óiye de hínor dokumentari ókkol niyalaibo hoiyé Montu. Bangladecor Rohingya muhajir kemottu Rohingya ókkol miliyaré Bangladecor hókumotor cúkuriya gorí baade Bacon Sorot no zaibar rikuwes hókumotore. Bangladecor Rohingya muhajir kemottu tamam Rohingya ókkololla ekkán foriyad modotor. Hóboror tofsil. Aijja 3 bosór lóti óiye de Cokto elakar mazé ekkán kúbiya ham soledde, ziyán 3 bosór lóti óiye de Rohingyar gurafuain ókkol madrasa iskulor mazé zade héttu aibar cómot mazé dóriyaré garit bóri aguwa gorí féle. Aguwa goríyaré ítara noóile Rengun loi zagói, noóile oinno zagar mazé bisi féle. Yá baade noóile dóra fore, noóile oinno zagat nizaiyaré ítara telifón gorí thiañ usól goré. Héndilla ham ín gorédde híanolla Rohingya ókkolottu beca beci nuksan ór. Ar hás gorí gurafuain ókkol oinno zagar mazé nilam ói zargói, yá baade zeén mone hoó héndilla besoiya dalal ókkole gorér. Hákikotot Bormar mazé asé de zedún bedórmo bezati ókkol asé, ín beggulún Rohingya koumoré ducmoni gorédde foila cúrut musolman de yíanolla. Yá baade ítararé kessú Rohingya ókkole mouka gorí de, ziyánolla Rohingya ókkolottu dhoóñr dhoóñr musibot, perecani ar nuksan ókkol ói zagói. Ín gorí dedde ehón foijjonto Cokto Nairengor mazé táke de dui zon Rohingya, ekzonor nam óilde Enam, ar ekzonor nam óilde Muhammod Junaid. Ítara dunúzone ham ín gorí zadde aijja bout bosór lóti óiye. Yar age Rohingya ókkole hoói no failleyó ehón elakar maincé hoói faijjé. Ziyánolla tararé ekkán dorhás gorí de endilla ham ín cúri di sóiyi hamor mazé aibolla. UN or hás numainda Miss Yanghee Lee ye Thailand adde Bangladecor Rohingya muhajir kemot sófor gorí baade hár ekkán ciz buzí fari boyan diyé de héçe bútore hás boyan arekkán diyé, ziyán Bormar mazé yar age militari hókumote dórmo forok gorí, koum forok gorí, endilla ham ókkol goijjíl de ínor zoriya Bormar mazé ehón foijjonto dhoóñr dhoóñr mamela ókkol ói giyé goi, hás gorí Rohingya zatir uore jenosaid foijjonto ói giyé goi. Yá baade sibiliyan demokretik gormen aái baade yó zendilla yar age militari hókumote goijjíl, héndilla ódode ehónor hókumote yó furafuri amol héndilla gorí zadde híanolla Bormar mazé honókkan cánti aái nuaiyér, dinottú dine mamela ókkol boçát asé, ziyánore yar age militari hókumote banai diyé de dórmo forok gorá, koum forok gorá, ar nosoli gura gura koum ókkolore zulum gorá, ín beggulún ehónor hókumote furafuri héndilla anjam di zadde yíanolla mamela honókkan hál noódde yíanore hoiyé. Yá baade nosoli gura gura koum ókkole kucíc gorí Bormar mazé cánti aníbolla saádde ítararé yó mouka noder, ar faille ítarar uore yó zulum gorédde ín dhoóñr ekkán musibot ar ziyánor zoriya mamela hál noódde yíanore hoiyé. Giyóide hailla 26 tarikot Rohingya koumor hémayotor jomaat ARSA r Twitter account ottu Rohingya ókkolor uore hon hon torika loi Bormar hókumote jenosaid goijjé, ínor sóbut ókkol ziín ARSA tonzimottú asé, yá baade ar ARSA r torfóttu híinore hon hon torika loi hondilla hondilla mamela ókkol sóoille de ínore furafuri sóbutor sañte muúntu zaiyaré hítarattú asé de mojud sóbut loiyaré joldi niyalai dibo hoiyé de yían giyóide hailla 26 tarikot ARSA r official Twitter account ottu Twitter or tweet mutabek zana giyé. Aijja 27 tarikot Bangladecor Rohingya muhajir kemor mazé kessú Rohingyar alem ulama ókkol, murobbi ókkol, student ókkol, jowan ókkol dol ói baade ekkán rikuwes goijjé Bangladecor hókumotore. Foila cúrur mazé tará beca beci cúkuriya ada goijjé Bangladecor hókumotor ar pablik ókkolor, ar hás cúkuriya goijjé de Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinar, zendilla Rohingya ókkolore sáhara diyé, héndilla tarár torfóttu arekkán rikuwes gorédde Bangladecor gormenore, hás gorí Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinare. Ítara Ehón Bangladecór kemottu 1 lak foijjonto Ruáingga ókkol ziínoré Baiccón Sórer nizaibó hoór zaga híyan insán tái fare dé munaseb zaga noó de yíanolla Ruáingga ókkole dhoradde zaga híyanot zoonor mazé, ziyán ehón ziyót asé híyantu hom az hom zetó din foijjonto Ruáinggar ham furafuri amólot no aiyé ar Ruáingga ókkol nizor wotónor mazé zai no fare, etó din foijjonto ziyót asé híyot táibolla. Yían óilde Mestor Cá'r report. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík Januari 2019, aññí de asé RNN Rohingya National Media torfóttun aiccí de. Toi aññí de asé Cáh Arkani. Toi onorá edduggún manúic zoma óiyore de asé, onorá engori ocántir sáte ki hoitó sódde, onorá ekka duniyaré kúliyore hoó na. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára de asé Bormar mazé sorkar de asé, Arkanor de asé, añárar Ruáingga ókkol de asé, hás hámica accílam de, zindigi bór accílam de Ruáingga ókkolore añára de asé, Bormar sorkar de asé, añárar nahók de asé zulum gorí, añárar maa boin rep gorí, aré gór bari furai diyaré, añárar de asé Bangladecór mazé de asé zulumor sáte, tokolor sáte añárar sára diya, duñra diyaré, zulum gorí, aré aijja Bangladec sorkar de asé, añárar de asé bicí, bicí cúndor de asé, añárar de asóre diyé de, yián de asé lak lak cúkuriya. Sára duniyaré yián de asé añára cúkuriya, cúkuriya funai de. Añárar de asé Bangladec sorkar de asé asóre diyé de, endilla gorí izzot kodor raikké de, yián de asé lak lak cúkuriya. Añárar Bangladecór sorkar de asé, añárar de asé Cek Hasinar de asé lak lak cúkuriya. Te aijja de asé añárar de asé, añárar insáf fán saidde de asé, añárar de asé Bangladec, sára duniyattú insáf fán saidde de asé, añárar de asé Bormar mazé uape de asé nizor hók loi, nizor wotónor mazé, nizor de asé góror mazé, nizor right loi de asé añárar góror mazé eçé óla de asé dibo buli acá gorí añára sára duniyaré yián de asé arz gorí de. Ar de asé añárar de asé zekkán Baiccón Sórer mazé dibo buli hoór, yián de asé añárattú yián bicí de asé musibotor dec, yián de asé zuar dubi zagói de, yián de dhoror zaga yián. Yián mazé añára de asé añárattú de asé bói lager, añárattú yián mazé zaito no sair. Añára de asé Allar waste de asé añára de asé Bangladec sorkar de asé mun sar muttu de sára duniyaré bisar diyaré, sára duniyaré mun tuli de asé añára de asé nizor wotónor mazé sóiyi insáf loiyaré, sóiyi bisar loiyaré, nizor wotónor mazé, nizor gór barir mazé, nizor right loiyaré añára dibo buli acá gorí. Bangladec sorkar bicí lak lak cúkuriya, cúkuriya zanai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Walaikum assalam, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onoráttu kessú hoibar asé né? Onoráttu, onorá ki hoiba? Onoráttu kessú hoibar asé né? Onorá kúliyore hoón kamerar modde. Mani onorá Bangladec sorkaror hás gorí añárar Cek Hasina, president Ma Hasinar bicí cúkuriya gorór. Toi mani Baiccón Sór hoóde zaga yián mani Ji, mani Baiccón Sór hoóde yián tuáñra mani jane male hefazot nai de hétolla buli mani onorá yián zaito no sór. Hás gorí Bangladec sorkarore onorá request gorí diri. Ji. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecor Rohingya muhajir kemp Leda Jafer Market hoi ekkán zaga asé, ziyánor mazé Rohingya ókkol gura fuaindóre taalim cíkka goráibolla intizam nái de yíanolla tará dukkót asé, ziyánolla fura duniyat asé de Rohingya ókkolóttu ekkán modot magedde. Oinno dhoóñr kemp ókkolor mazé taalim intizam tákile cóñço kemp ókkolor mazé nái de yíanolla ítara modot yían saádde, taráttu zorurot óiye de ciz ziyán añára fúni sai, hár zone kucíc goríyum taráre modot goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 25 tarík Januari 2019. Aññí de asé RNN Rohingya National Media torfóttun aiccí de. Toi aijja uggwá video gorá zar. Toi Leda Jafer Market né zaga yián? Leda Jafer Market uggwá video gorá zar. Toi Moloi sáb, onoráttu ki zorurot óiye, muúntu kúli hoó, kamerar muúntu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile añára óilam de Rohingya, añára Bormattú bair gorí aiccí. Bair gorí aiyóre ehón Jafer Market hoóde zaga yiánor foijjonto así añára. Ji. Tóile ehón añára Bormattú aiccí de 400 family lóti así añára. Ji. Tóile añára ekkán mosóit gúrai faijjí honó boitta, yiánor mazé nuwás sóre baade gura fuain góle, gura fuain nafaki tafaki liyóre durumar góle toó honó boitta nái buli yián forai. Ji, ji. Tóile zettót mazé forai yiánor mazé añárattú yián cúndor no lager, yián ekkán mosóit hísabe añárattú ehón mosóit adiyan asé yiánor mazé fuain ó nuaçer. Te nuaçer hísabe añára Rohingya baf bái endottu ekkán moktob, fuainde fonná foribólla buli ekkán moktob ki gorí sair. Ji, onoráttu student fuain fonná foribó de fuain hozon óibo? Fuain fore de homoto 300 tanik óibo de, gór asé, gór asé, 400 lóti. Accá, 300 lóti fuain óibo. Onorá yar agottú onorá eçé honikka mottob tottob endilla no de? Endilla hono mottob tottob no fai, kessú no fai, ei hísabe onorá baf bái endilla añára ekkán mottob sai. Toi onora fúinno de óitfare, imam sábe, moloi sábe ki hoiyé de yián, ítarattú bóle ekkán mottob olla zorurot óiye. Toi Allar waste. Toi mani fuain forai no fare de na. Toi moloi sáb, mottob olla, mottob ekkán yama bañdíle tiañ hodún hosto óibo? Hédun no lagibo. Tiañ hédun no lagibo. 30,000 loi faribo né? Toi mottob ekkán bóle, mani clear óiti no óiti de asé, 30, 35,000 foijjonto tiañ lagibo. Honikka baf bái de asé, mani ekkán Allar waste, mani moloi sáb tarare mottob fill up gorí dite gele, mani ekkán dini ham. Toi onora mottor behétor zano. Toi añí eggúa contact lombor diyí, e lombor loi mani onora honikka contact gorí dite, mani e mosola óibo. 01916087442. Añí lombor arekbar diyí, 01916087442. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.